Da ni nôl gyda'r Corinthiaid. Gras yng nghanol llanast. A mae Paul yn onest iawn yn trafod rhai o'r issues a peth o'r sefyllfaoedd cymhleth a dweud y lleia oedd yn wynebu yr eglwys yng Nghorinth ar y pryd. A mae yna rhywbeth, tase fe ddim yn drist bydde fe'n ddoniol am rhai o'r senarios sy'n cael eu cyflwyno i ni yn y ddwy bennod yma. Da ni'n cyfarfod Cristnogion, da ni'n cyfarfod eglwys sydd yn llawn doniau, yn llawn brwdfrydedd, yn llawn hyder, ond ar yr un llaw sy'n llanast llwyr hefyd. Ac yn y ddwy bennod yma, mae'r comedi bron yn troi yn gomedi tywyll. A da ni'n cyfarfod un aelod o'r eglwys oedd yn cysgu gyda'i lys fam ac aelodau eraill o'r eglwys oedd yn mynd â'i gilydd i'r llys. Nawr, fel gweinidog, dwi wedi wynebu ambell i sefyllfa delicate dros y blynyddoedd, ond dwi'n falch i ddeud mod i ddim wedi wynebu'r union sefyllfaoedd yma. Ond eto mae e'n ddarlun real iawn, ydy. Mae e'n ddarlun real o pa mor gymhleth mae bywyd yn gallu bod. A mae e'n ddarlun real o pa mor gymhleth mae bywydau hyd yn oed Cristnogion yn gallu mynd hefyd. Mae hwn yn bortread real gan Paul o Gristnogion oedd falle'n llawn charisma, ond oedd ac dal gwaith i wneud yn ffurfio i cymeriad nhw fel disgyblion i Iesu Grist. Mae gyda ni ddarlun fan hyn o bobl oedd yn mwynhau i rhyddid, ond falle ddim yn ddoeth yn gwybod beth i wneud gyda'i rhyddid. A mae o fel yr stori dwi'n deud yn aml, gwybodaeth ydy bod tomato yn ffrwyth, a doedd hineb ydy peidio roi mewn ffrwt salad. Mae yna wahaniaeth rhwng y ddau beth yn does. Oedd y bobl yma'n wybyddus am waith yr ysbryd ac yn y blaen, ond eto oedd yna dal gwaith i wneud ynddyn nhw ynglyn â doedd hineb sut i fyw allan y bywyd Cristnogol. Oedden nhw'n bobl oedd yn amlwg yn arbrofi gyda ysbrydolrwydd, ond oedd yna dal gwaith i wneud yn ei sancteiddrwydd nhw. A'r peth anghyfforddus falle wrth ddarllen y penodau yma yw dyw e ddim yn siarad am y byd. Siarad am yr eglwys mae e. Siarad am Gristnogion oedd yn cario y struggles a'r llanast yma. Mae e'n siarad am yr eglwys ei hun. A mae hwn yn bwynt pwysig i ni ddeall o'r dechrau bore yma. Achos yn aml, da ni, yn arbennig falle yn y gorllewin modern, da ni'n meddwl mae'r bygythiad mwyaf i'r dystiolaeth Gristnogol yw pobl tu allan yr eglwys yn ymosod ar yr eglwys. Ond, actually, mae beth sy'n digwydd tu mewn yr eglwys, neu be allai fynd yn wrong tu mewn yr eglwys, yn gymaint os nad mwy o fygythiad i'n tystiolaeth ni fel Cristnogion. Da ni'n byw mewn amser lle dydy pobl ddim yn trystio sefydliadau. Mae pobl wedi blino gyda sgandalau mewn sefydliadau ac arweinwyr ac yn y blaen. A gwir amdani yw, fe lot o bobl wedi blino gyda'r eglwys fel sefydliad. A mae lot o bobl wedi blino hefyd gweld scandals ymhlith arweinwyr eglwysig. Felly, pan da ni'n meddwl am y bygythiad i dystiolaeth yr eglwys, cyn bod ni'n dweud, mae pobl tu allan yr eglwys yn ymosod arna ni, mae eisiau ni edrych ar ein tystiolaeth a'n bywyd ni yn hunain fel eglwys i gychwyn. A dyna mae Paul yn trio helpu'r Corinthiaid i wneud yn y ddau bennod yma. Dwi'n aml yn meddwl, dydy'r eglwys ddim yn berffaith. Da ni gyd yn gwybod hynna, dydan. A dwi'n meddwl bod mae pobl yn deall yna, pobl tu allan yr eglwys, maen nhw'n deall mae pobl go iawn ydyn ni. A dydy pobl ddim o'r rheidrwydd yn chwilio am eglwys berffaith, ond be mae pobl yn chwilio amdano ydy eglwys real
ac onest. A dwi'n meddwl mai dyna mae Paul yn dechrau neu fan hyn, ydy helpu'r eglwys yn Corinth i fod yn real ac onest ynglyn â lle maen nhw yn eu taith ysbrydol, lle maen nhw ynglyn â ffurfio eu cymeriad nhw i fod yn debycach i Iesu. A mae'r eglwys fan hyn yn wynebu problem dyn nhw falle heb i gydnabod. So dyna yw'r pwynt cyntaf dyn ni am edrych arno. Sef bod angen i ni fel Cristnogion ar eglwys wynebu reality yn problemau a'n pechod. So, yn yr adnod gyntaf, oedden ni'n gweld yn dod am bod Paul yn name it for what it is. Dwi wedi clywed am yr anfoesoldeb yn eich blith chi. Mae'n waith na be fyddai'r paganiaid yn ei oddef. Mae un o ddynion yr eglwys yn cysgu gyda'i lysfam gwraig ei dad. Nawr, mae hwnna'n bach o issue, dydy. Dwi'n meddwl bysen ni gyd yn cytuno gyda hynny. Ond mae'n amlwg o ddarllen mlaen, bod hwnna'n ddo fe'i hun yn broblem, be sy'n upsetio Paul hyd yn oed fwy yw bod yr eglwys rhywsut ddim yn bothered am y peth, bod yr eglwys yn ddi-hyd amdano fe. Oherwydd os i ni'n darllen mlaen wedyn, mae e'n dweud yn dydy yn rhan cyntaf adnod 2, ydych chi'n dal yn falch ohonoch chi'ch hunain. Dylai'r fath beth godi cwilydd arnoch chi. Dylech chi fod wedi'ch llethu gan alar. Dyna sy'n poeni Paul fwy na dim, yw nid y pechod as such, wrth gwrs bod pechod ynddo fe'i hun yn broblem, ond mae bod ddim yn bothered am bechod yn hyd yn oed fwy o broblem i'r eglwys. Achos, da ni'n gallu yn dydan, a fel, dwi wedi gwneud nysgafn o'r union isiw oedd yr eglwys yn Corinth yn wynebu, ond da ni gyd yn cario pethau yn dydan. Mae yna bechod yn bywydau ni gyd. Ac mae e'n hawdd iawn mynd yn gyfforddus gyda fe, dydy? Mae mor hawdd iddo fe fod ffeindio'i le yn bywyd nes bod ni yn dod mor gyfforddus gyda fe a bod e ddim yn tristau ni. A dyna mae Paul yn dweud fan hyn, dylech chi fod wedi'ch llethu gan alar. Hynny yw, dyle fe yn tristau ni pan da ni yn gweld pechod yn bywydau. A mae'n hawdd iawn i ni, hyd yn oed fel Cristnogion, sy'n wedi profi cariad a gras Duw, sy'n gwybod mewn termau tragwyddol fod Duw yn maddau yn pechodau ni, mae modd i hyd yn oed ni fynd i feddwl yn fach am bechod. A mae yna ddau beth tu ôl hyn. Sef, da ni weithiau'n ofyn siarad am bechod achos bod ni eisiau amddiffyn enw da yr eglwys. Chi'n gwybod beth da fi? Mae hwnna'n arbennig o wir falle pa mae'r arweinwyr mewn eglwys yn syrthio i ryw fath o bechod, fod eglwysi a sefydliadau Cristnogol yn troi mewn i ryw fath o damage limitation yn ytrach na just delio fo'r mater. A wedyn, ar lefel fwy personol, da ni falle'n ofyn wynebu yn pechod, achos bod ni'n ofyn be fydd pobl eraill yn meddwl ohono ni, neu da ni'n ofyn herio pechod da ni'n gweld y mywyd ffrind i chi sy'n Gristion, achos bod chi'n ofyn offendio, ynde? Ond y peth yw, mae eisiau ni ddysgu siarad am bechod gyda'n gilydd allan o ras yn does, ac allan o gariad. Achos i ni ddim yn siarad am bechod fel ffordd o gondemnio pobl, ond yn ydych ni'n mewn ffordd atgoffa pobl bod na feddyg da wedi dod i ddelio a trwsio a delio gyda'n pechodau. Problem arall falle sydd gyda ni wrth yn bod ni'n osgoi wynebu pechod am beth yw bod ni'n syrthio mewn i beth oedd Dietrich Bonhoeffer yn ei alw yn cheap grace, gras rhad.
So bod ni'n credu mewn gras Duw, bod Duw yn rhoi di gariad i ni, yn rhoi di faddeuant i ni, a rhywsyd, oherwydd bod e'n dod i ni am ddim, achos beth oedd Iesu Grist wedi gwneud ar y groes, achos bod e ddim di costio dim byd i ni, da ni wedyn yn trin fel rhywbeth chep. A da ni gyd wedi gwneud hwnna'n yn bywyd bob dydd yn dydyn, tybod? Os da ni wedi safio fyny a prynu rhywbeth, byddwn ni'n gofalu ar ôl ond os da ni wedi cael rhyw hand-me-down gan rhywun, byddwn ni ddim yn trin mor dda, achos dath o ddim costio dim byd i ni. Tybod? Dyna sut ydyn ni, da ni bobl, dydyn. A weithiau, da ni'n gallu gwneud camgymeriad o fod rhan peth efo gras Duw. Da ni'n gallu meddwl, wel, na ni, dwi wedi derbyn maddeuant. Sdim ots sut dwi'n byw rwan. Dwi'n gallu gwneud camgymeriadau, ond sdim ots, gyda'i fynd ar ymhengluniau, gweddio a wedyn hit the reset button. Wel na, os da ni wir wedi profi cariad a gras a maddeuant Duw, ddylen ni fod isio wedyn bod ar ras i fyw bywyd sanctaidd. Dyna ddim yn dweud bod ni gyd yn mynd i fyw bywyd perffaith, dyda ni ddim. Mi fyddwn ni yn baglu, mi fydd pechodau yn dal gafel arno ni pan da ni ddim yn disgwyl hynny falle. Ond pan mae hwnna'n digwydd, mae eisiau ni wynebu fe head-on a troed drosto i Dduw. Mae Paul yn mynd mlaen wedyn i drafod be mae'r eglwys trwy'r canrifoedd wedi alw'n disgyblaeth eglwysig. Mae'n dweud fel hyn, mae geiriau eitha plaen efo Paul eto, ail rhan adnod 2 ymlaen. Pam dych chi ddim wedi disgyblu'r dyn yma a'i droi allan o gymdeithas yr eglwys? Fy mod i ddim gyda chi yn Corinth ar hyn o bryd, dwi acw yn yr ysbryd. Yn union fel petawn ni gyda chi, dwi wedi cyhoeddi'r ddedfryd gyda awdurdod ein harglwydd Iesu. Pan ddewch chi at eich gilydd, byddai yno gyda chi yn yr ysbryd. Taflwch y dyn allan o'r eglwys, rhaid ei roi yn nwylo Satan, mwyn i'w chwantau drwg gael ei dinistrio, ac iddo gael ei achub pan ddaw'r arglwydd Iesu yn ôl. O dear. Nawr, un peth gallai ei ddweud yn sicr fan hyn yw mae'n amlwg mai apostol nid bugail oedd Paul. Ond, da ni gyd falle yn gallu, neu o'r leia'r genhedlaeth hun yma, yn cofio falle am aelodau eglwysig. Ti'n cofio oed mae'n am, pan oedd merched falle yn syrthio'n feichiog tu allan i briodas yn yr hen amser, oedden nhw'n cael eu taflu allan, oedden nhw'n cael eu stopio rhag cymryd y cymen. Mewn rhai capeli oedd yna fel set arbennig yn y cefn le o'n nhw'n goffa mynd i eistedd, a mewn rhai eglwysi nhw ddim yn cael dod o gwbl. A mae hwnna'n ddarlleniad gorlythrenol bydden ni'n dweud o be mae Paul yn dweud fan hyn. Ond dwi'n meddwl, hyd yn oed o beidio dilyn Paul yn llythrenol fan hyn, fe allwn ni o leia werthfawrogi be mae'n trio dweud. Sef, bod pechod yn rhywbeth difrifol, a pan da ni'n gweld ffrind i ni yn y ffydd, falle yn cael ei faglu gan rhyw broblem, dylen ni helpu'r person yna i godi nôl ar ei traed. Hynny yw, pwynt disgyblaeth eglwysig o'i wneud e'n iawn, ydy nid condemnio rhywun, nid wneud i rhywun sy'n falle'n teimlo'n wael yn barod i deimlo'n waith, ond pwynt disgyblaeth eglwysig ydy adfer rhywun. Helpu rhywun i ail-adeiladu i hunain ar sail gras, cariad a maddeuant Duw. Felly y bydden ni falle'n dewis geiriau chydig gwahanol i Paul, dwi'n meddwl allwn ni o leia gwerthfawrogi'r ysbryd sy'n gan Paul fan hyn, sef bod eisiau adfer y person yn ôl i fywyd a ffydd efo Iesu. A mae mynd mlaen yn adnod 12
i ddweud, dim fy lle i ydy barnu pobl y tu allan i'r eglwys, ond dyn ni'n gyfrifol am y bobl sy'n perthyn i'r eglwys. A mae hynna'n bwysig yn dydy. Dylen ni ddim fod yn bobl sy'n barnu pobl tu allan yr eglwys, ond eto allan o gariad, fe allwn ni gywiro'n gilydd, fe allwn ni helpu'n gilydd i fyw bywydau sanctaidd. Nawr, nôl, bron y blwyddyn yn ôl, o'n i yn cynhadledd flynyddol Undeb Bydyddwyr Cymru. Ac llynedd oedd y gynhadledd yn Llundain. So oedd yn oedd hana fi'n cael trip bach i Llundain. Achos credwch na beidio, mae yna capel Cymraeg, mae yna sawl capel Cymraeg dal ar agor yn Llundain. A y gweinidog yn capel yn Llundain oedd yn dod yn Llywyd. So mae'r cynhadledd yn mynd i capel pwy bynnag ydy'r Llywyd. So oedd ni'n cael trip neis i Llundain dod yn hana. Ac, so thank you very much. Ond beth bynnag, o'n i'n ista yn y capel yma yn y gynhadledd. Ac o'n i wedi bod yn trafod pethau mawr a boring, fel ail strwythuro a strategaethau ac yn y blaen. A wedyn ar ddiwedd un sesiwn, nathon ni ganu yr emyn yma. A nath yr emyn yma greu argraff ddofn arno fi. Glanhad eglwys Iesu mawr, ei grym yw bod yn lan. Sancteiddiau gweddi yn ei gwaith a ffira hun y tân. Ac o'n i jyst yn meddwl, oedden ni wedi bod yn y gynhadledd na'n trafod strategaethau a cenhadaeth ac yn y blaen. Ond y peth mwyaf pwysig i ni fel eglwys, cyn bod ni'n sôn am sut da ni'n cenhadu a sut da ni'n gallu ail-adeiladu eglwys Iesu Grist yn Cymru, yw i ni fod yn eglwys lan yn dyfa. I ni fod yn bobl sy'n edrych mwy fel Iesu. I ni fod yn bobl sanctaidd. Achos pobl felly, eglwys felly, mae Duw wedyn yn gallu defnyddio. Ac os newch chi edrych ar y llyfrau hanes iawn, mae'r diwygiadau a bywyd newydd yng Nghymru wastad wedi dilyn yr eglwys ei hun yn mynd trwy ddiwygiad a cael ei achau a cael gwared o'r hyn, cael gwared o beth sy'n helpful. A wedyn mae Duw yn defnyddio hynny. A mewn ffordd, dwi'n meddwl hefyd fod y pennill yma o'r emyn yn dal ysbryd be mae Paul yn trio dweud. A falle bod Elfed yn llwyddo ddweud y fwy poetically na geiriau plaen Paul. Glanhad eglwys Iesu mawr, ei grym yw bod yn lan, sancteiddiau gweddi yn ei gwaith, a ffira hun y tân. A mae'r holl ddelwedd yma o tân yn y Beibl yn ddiddorol yn dydi. Pan o'n i'n blentyn beth bynnag, yr unig ddelwedd dwi'n cofio oedd tân yn dinistrio. Ond dim just dinistrio, mae tân. Mae tân yn puro yn dydi. Mae tân yn cael gwared o'r hen, nid just mwyn dinistrio, ond mwyn rhoi lle wedyn i fywyd a tyfiant newydd. So, ni'n symud ymlaen wedyn at y thema sy'n codi o pennod 6. Problem wahanol mae Paul yn trafod fan hyn, sef bod yna rhyw anghydfod wedi bod rhwng Cristnogion yn Corinth. Maen nhw wedi ymladd, maen nhw wedi dadlau, maen nhw wedi trio ymladd a ennill dros ei gilydd. A maen nhw wedi mynd i'r llys. A mae Paul yn dweutho nhw cwylydd arnoch chi. Oes neb yn eich plith chi sy'n ddigon doeth i ddelio gyda'r math yma o beth? A wedyn mae ym ymlaen i ddweud, byddai'n well petach chi'n diodde'r cam. Na mae hwnna'n swnio'n od ydy, byddai'n well tasach chi'n diodde'r cam. Be mae Paul yn meddwl wrth hynna? Mae'n well tasach chi'n diodde'r cam. Mae'n swnio yn arbennig yn ôl heddiw fel rhywbeth gwyllt ydy. Achos da ni'n byw mewn oes, lle mae pawb isio fatha cael y gorau dros ei gilydd, yn dydyn. Da ni'n byw mewn be maen nhw'n galw'n outrage culture, yn dydyn. Mae pobl
bron fel bod pobl yn hoffi cael ei offendio, tybod, a bod hwnna'n cael ei ffiwlio yn arbennig gan social media, ac mae rai fi jyst cyffesu o'ch blaen chi, dwi'n hawdd iawn yn cael yn tynnu mewn i. Dwi'n gweld un peth bach dwi ddim yn cytuno gyda, mae'r rhaid ymateb, a wedyn, dwi fatha'n ganol wneud swper neu rhywbeth, a dwi ar y ffôn, a mae men ac o'n, beth ti'n neud, Rhys? O, fi jyst yn ateb e-mail pwysig iawn i Arwel. Go iawn, mae rhywun jyst yn wrong ar Twitter yw a wedyn mae outrage culture wedi dal fi, tybod. Ond joking aside, chi'n deall y pwynt ydych, da ni'n byw mewn rhyw oes, lle mae pawb yn falch iawn, pawb eisiau mynnu i ffordd nhw ac yn y blaen, a dwi yn guilty as charged. Ond mae ffordd Iesu'n wahanol. Y ffordd Iesu'n gwahodd ni i roed yr hunan i lawr mwyn ffeindio ffordd cymod, ffordd i ddod yn iawn efo pobl. A da ni'n gweld hwnna'n arbennig yn Iesu Grist ei hun, yn dydan. Doedd Iesu ddim yn ennill buddugoliaeth drwy guro pobl. Doedd Iesu ddim yn ennill buddugoliaeth drwy fyny cyfiawnder mewn llys ag ennill yr achos. Fe nath ddiodde'r cam, ynddo. Drwy fynd ar y groes, cymryd yr holl baich a pechod a tywyllwch y byd arno fe ei hun. Mae rhai diwynyddion yn disgrifio fe fel bod Iesu wedi amsugno, wedi absorbio yr holl dywyllwch oedd yn y byd. A bod hwnna wedyn wedi torri y cylch tywyll yma. Mae'r byd yma'n troi ynddo fe. A dwi'n meddwl mai beth sydd gan Paul fan hyn yw, mae'n annog y Cristnogion i fyw yng nghysgod be nath Iesu. Tybod, i beidio chwilio am gyfiawnder bydol, ond yn hytrach i ffeindio cymod a cyfiawnder sy'n dod o be mae Iesu'n neud. Sef bod Iesu'n cymodi pobl sydd falle yn cario bryw, sydd falle yn cario rhywbeth sydd wedi cael ei wneud yn ddrwg iddyn nhw, ond maen nhw'n cael ei gwahodd, nid i fynd â fe lys barn, ond i droi drosto i Iesu. I roi Iesu sy'n cymryd y baich oddi arnyn nhw. Mae'n deud yn dydy yn adnod 11, mae gennych chi berthynas iawn gyda Duw, o achos y cwbl mae'r arglwydd Iesu a'r Ysbryd Glân wedi wneud drosto chi. Da ni fod yn bobl sy'n gallu maddau, da ni'n bobl sy'n fod yn bobl sy'n gallu gwrando, da ni'n bobl sy'n hapus i ildio yn balchder, a pan da ni'n gwneud hynny fe allwn ni gymodi efo'n gilydd. A wedyn jyst y pwynt ola am bore yma. Da ni'n gwneud hyn i gyd oherwydd mae ni ydy corff Crist. Oherwydd mae'n cyrff ni ydy corff Crist, da ni fod gofalu ar ôl yn cyrff, yn dydan. Yn cofio rhai ohonoch chi'n adnabod Mike Adams, gweinidog lawr yn y de. A mae Mike yn fwy eitha mawr. Ac rhywun yn deud wrth Mike unwaith, tybod, gweld e ddim yn gofalu ar ôl ei hun, tybod. You have to remember, Mike, your body is a temple to the Lord. A Mike yn ateb, yes, and I'm building an extension to it. Ond fe bynnag am hynny. Y pwynt sydd gan Paul fan hyn yw, yn Groeg ar y pryd, oedd y diwylliant Groegaidd yn drwm i ddylanwad gan yr athroniaeth Groegaidd yma, oedd yn splitio y materol a'r corff a'r bywyd ysbrydol. Ac oedden nhw'n credu mai holl pwynt bywyd oedd dianc o'n bywyd corfforol a materol mwyn dianc i'r lefel uwch ysbrydol yma. Ond mae'r traddodiad Iddewig a Cristnogaeth yn dysgu, actually, mae'r split yna'n rhywbeth artificial. Mae Duw
wedi creu y person cyfan yn cyrff ni a'n bywyd ysbrydol. Ac actually, un bywyd ydi o mewn gwirionedd. A mae Duw isio achub y person cyfan. Felly mae'n bywyd ysbrydol ni yn byw o fewn a trwy yn bywydau corfforol ni. So dyna mae Paul yn siarad amdano ar y diwedd fan hyn. Ydych chi ddim yn sylweddoli fod eich corff chi'n deml i'r ysbryd glân. Mae'r ysbryd yn byw yno chi. Mae wedi roi'n rhodd i chi gan Dduw. Dim chi biau eich bywyd. So oherwydd hynna, oherwydd bod yn cyrff ni'n bywydau bob dydd ni'n cyfri, mae eisiau ni ystyried yn perthnasau, yn habits, yn diddordebau, y geiriau da ni'n defnyddio, sut da ni'n treulio'n amser. Mae'r pethau yma i gyd yn bethau sy'n cyfri. Mae'r pethau yma i gyd yn bethau ysbrydol os hoffech chi, achos trwy yn bywydau bob dydd, yn bywydau corfforol, da ni'n gallu byw allan yn bywydau ysbrydol. Felly dyna pam oedd Paul yn bothered bod na foi yn yr eglwys yn Corinth oedd yn cysgu gyda'i lis-fam. Dyna pam oedd Paul yn bothered fod yna ddau Gristion yn Corinth yn mynd â'i gilydd i'r llys yn hytrach na mynd gyda'i gilydd o flaen y groes. A dyna pam y dylen ni boeni ynglyn â'r ffordd da ni yn byw yn bywydau. Nid mwyn wneud i neb deimlo'n ddrwg, nac i wneud i'r unrhyw un deimlo'n waith na maen nhw'n barod yn teimlo, ond jyst mwyn i ni gyd werthfawrogi, ie, mae Duw yn caru chi fel ydych chi, ond mae Duw yn caru chi ormod i'ch gadael chi fel ydych chi. Mae Duw yn rhoi maddeuant i ni, ond mae hefyd eisiau ni newid yn bywydau, yn raddol i fod yn debycach i Iesu. A mae'n rhoi i ysbryd glân i wneud hynny. Felly, mae eisiau ni feddwl beth sydd yn rheoli ni. Ydy'n ffôns ni yn rheoli ni? Ydy yn awydd ni ffitio mewn yn rheoli ni? Os yna rhyw berthynas yn rheoli ni? Ydy'n pryder ni yn rheoli ni? Ydy'n dicter ni yn rheoli ni? Ydy'n addictions ni yn rheoli ni? Ydy algorithms social media yn rheoli ni? A mae'r pethau yna i gyd a gafel ar bob un ohono ni mewn rhyw ffordd yn dydy. Rhan o rhyddid y Cristion yw bod ni gyda help yr ysbryd glân yn gallu tiwnio allan o'r pethau yna a tiwnio mewn i adael i Iesu reoli mwy o'n bywyd ni. Oherwydd, fel mae e'n dweud yn adnod 20, mae'r pris wedi dalu amdano chi, felly defnyddiwch eich cyrff i anrhydeddu Duw. Dwi yn gorffen efo hyn. Yn adnod 11, dwi wedi anghofio roi ar y sgrin. Mae Paul yn cyfarch y Cristnogion mewn Corinth drwy ddweud, dyna sut bobl oedd rhai ohonoch chi. Oedd. Gair pwysig fyna. Dydy Paul ddim yn dweud, rhai drwg ydych chi, a rhai drwg fyddwch chi am byth. Does na ddim newid yno chi. Dyna sut mae'r byd yn siarad efo ni, ynde? Tyfod? So once a rebel, always a rebel. Tyfod? Once failed, always a failure. A mae'r byd yn deithio ni, ynde? A dyna'n aml, da ni'n clywed lan fan hyn, ynde? Ond gwrandewch beth mae Paul yn dweud y Corinthiaid. Dyna sut bobl oedd rhai ohonoch chi. Achos gobaith yr Efengil yw nid bod ni'n eglwys berffaith, nid bod ni'n bobl berffaith, da ni yn bobl efo hanes. Da ni yn bobl efo baggage. Da ni yn bobl sydd dal yn cario rhai pethau cymleth a creithiau cymleth yn bywyd heddiw. Ond does dim rhaid i hwnna ddiffinio ni am byth. Mae Duw yn gallu newid ni. Mae Duw yn y newid ni. Dyma sut bobl oedd rhai ohonoch chi. Da ni'n gallu fod yn gymuned sy'n pwysleisio sancteiddrwydd a bod yna ffordd well i fyw. Nid achos bod ni'n bobl special, nid achos bod ni yn gallu cyrraedd y safon,
ond oherwydd fod Iesu'n cynnig byw yno ni. So wythnos yma, ffeindiwch rhywle tawel, ewch am dro yn y goedwig, neu be bynnag dych chi'n licio wneud, rhedeg 5k neu pethau crazy fel yna. Ac yn eich moment bach tawel, jyst gyfynnwch i Dduw ddangos i chi beth yw'r pethau yna yn eich bywyd. Dych chi angen mynd â'r groes a gofyn i'r Ysbryd Glân roed mwy o'i fywyd newydd mewn i chi. Achos nid rhywle'n Jerusalem yw'r deml nawr, ond chi, pob un ohonoch chi, yw teml yr arglwydd. Gai wahodd Elise fyny, a jyst i chwarae rhywbeth tawel yn y cefndir, a wedyn ei weddio drosto ni. A wedyn ewn ni gamu mewn i'r cyfnod o ymateb mewn addoli gyda'n gilydd. Gewn ni weddio. Ie, arglwydd, da ni'n diolch am yr gonestrwydd yma i ni'n darllen amdano rhwng Paul a'i ffrindiau yng Nghorinth. Ac allan o gariad, helpa ni fod yn onest gyda'n gilydd. Helpa ni fod yn onest gyda'n hunain i ddechrau. A helpa ni weld beth yw'r manau yma yn bywyd lle da ni heb droi drosodd i ti eto. O Dduw Dad, da ni'n diolch bod ti ddim yn Dduw sy'n sefyll drosto ni'n condemnio, yn gweld bai, yn pwyntio bys fel y byd. Ond mi wyt ti'n Dduw sydd yn cymryd yn beichio ni, yn cymryd yn beio ni arno ti dy hun, yn amsugno, yn delio, yn maddau y cyfan ar y groes. O Dduw Dad, ni'n diolch am y realiti fod yr Ysbryd Glân yn byw o fewn pob Cristion sy'n credu yn enw di. Ni'n diolch bod ti'n Dduw sy'n achub y person cyfan. Felly wythnos yma, gad iddi fod yn wythnos lle da ni gyd yn ffordd yn hunain, yn ail gyflwyno'n hunain i ti. Da ni eisiau byw bywyd sanctaidd, nid mwyn ennill dy ffafr di, ond da ni eisiau byw bywyd sanctaidd achos bod ni eisoes wedi derbyn dy faddeuant a dy ras di. Da ni'n diolch arglwydd bod ti'n caru ni jyst fel ydyn ni, ond ti'n caru ni ormod i'n gadael ni fel ydyn ni. Ac o Dduw Dad, da ni'n gweddio hefyd dros yr eglwys. Dros yr eglwys hon a dros holl eglwysi Cymru. Glanhad y eglwys Iesu mawr, ei grym yw bod yn lan, sancteiddiau gweddi yn ei gwaith a ffira hun y tân. O Dduw Dad, da ni'n ymwybodol o Dduw Dad fod llawer o bobl ar hyn o bryd yn disgwyl gobaith drwy gael llywodraeth newydd. Ond o Dduw Dad, da ni'n gwybod fel dy bobl di. Mae syched mwyaf Cymru yw syched ysbrydol. Felly glanhad y eglwys sy'n gwneud ni yn eglwys sy'n dangos Iesu o'r newydd i Gymru heddiw. Gawn ni godi ar yn traed i addoli.